Nalbag kayo akabalay ka. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito lang di pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawan mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket na dalita bukyo. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadawyan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Kablawan tayo nagiti suki idi. Kan nagiti kabarbaro ita. Kablawan na kayo ang awan labas. Agyaman kami tinkay panang tartarabay karagiti amin a dramami. Kat ita adtoy ti pakasaritaan anapaulwan. Nag-sweet da ngam no mabartakdan apa. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Sweetheart, insagana kung ti pagdigos mo. Inikakpayan iti napudot adanom. Nakasagana mo ti tuwalya, kanti pagsukatam to. Thank you, sweetheart. Talaga nagkasata ka na daan iti katakunay na itibiyag akasken ka. Malaksid anapintas ka. Nakadungdungo ka pa'y. Uray siyak mo't sweetheart. Super naggasatak ta si kati nagbalin nga asawak. Ngamin, nag-sweet ka mo't unay kanyak. Modelo tangarudan ako nada no may papaniti kinasweet. Di ka agbalbaliw ah. Si kakit di sweetheart. Ang mga nintun lakaya ko nagat natamnay kantaon. Ay na sweetheart, till death do us part. I love you, sweetheart. I love you too. Unay daytan, kaka. Alan anak, agaw awis mo't ni Kumario. Tanda ka no happenings da inton Huwebes. Anya ngay kano dahi ta happenings nanan. Ay ka, basta happenings latan ah. Taagpakanda ka na oh. Ay kat mapantayo Tapno saan mo ta mabainan ti awis da? Una, angam na awan ta ginom-inom ata narigat ti kasta. Adamat amin nakam tayo nanang. Tumimtim lang kas pangarikan. Una, pamagusto. Alakit mapantayon tong araw. Sige nanang, tayo bagak to kanibakal. Iyunay-unay ko itan nga awan to tagbarbartag. Liklikan yun to ti ado ang mainom. Unay letan kaka. Naibagamat ni Alan kanyak tatang. Kunak no saan napay ang ibaga? Naibaganan. Mapantayon to amin nun ta datayumot amin ti inawis na kano. Una, awan mataramidan may kaninanang iyaw. Un tatang, pagrelaksan mo't Una, nasken lang mo't ati panag-relax. Sana pas nga trabaho, ta makabannog mo't ang trabaho. Pudno ti kunayo tatang, kasapulan tayo ti sagpaminsan a panag-relax. Kasi iti itatabuno kadagiti pasken. Uno panagpasyar. Isu nga ag-enjoy tayong tumot Unay daytan kaka. Daytay tumot na disente akawus at aramatem sweetheart. Wala sweetheart. Datan tumanen ti sang kakita ti tao. Modelo ta kanong amin nga kasawa. Talagamat. We are so sweet. Sweet forever and ever. Nagpintas ka nga umisam, sweetheart. Kat nagtaragi kamat nga umisam, sweetheart. Tsak to mauma amang ibagbagay ti. I love you, honey. Kasta akmat, honey. Sweetheart, mahal. Unay daytan kaka. Amuyo anak. Kasta unay ti apal da sa Lincoln Bernie kada kayo ta nakasuswit kayo kano. Rumbeng lang kasta na nang. Kasla kakaskasaryo kano akanayaw. Kastamot at talaga ti may parubang ka na kita agasawa. Sana gaputan na bayagdan ket
aglamiisan ti tunggal may sa kadakwada. Amo yun, nanang, tatang. Di kam to aglamis iti tunggal maysa. Nabaralat ta ti ayat mi. Pudno ti ko na ti sweetheart ko na na. Ay na, umapalagsamot ta ni ti dayta kinalailo yu anak. Wan nga raw, makapaapal. Saan mo tadakas ngagbalin kayo analailo iti tunggal maysa? Nga oray bakit lakay kayo, tatang, nanang? Ay pudno ti ko na Raquel. Kasta ti kayat ti na marswa apanagden na ti agasawa. Always sweet. Unay daytan kaka. Ay na, sweetheart. Nagtaraki ka mo ni ti dayta nga isuot mo amapan iti paskan? Uray si ka, sweetheart. The more amain labakin ka. Kasta akmat, sweetheart. Mala, no nakarubot kayo na kamapantayon. Wan ata agur urayan ti pagluganan tayaw. Ay na, agin inisum kayo payla dita. Ay di mo napalan idabakay. Ag sweet tamot kidi atap no mayat. Ay kawan saan mo tadakas? Nga main, no sweet ti agasawa. Awan ti apa. Ay unay daytan kaka. Mangan kayo lang. Kung ramanan niya may tato stateside nga drinks me. Arak ba't daytan kapsat. Ay una, nalamuyo at nganumain. Ta stateside kami. Naimas na ito. Wala, enjoy lang. Tayo nakman ba't di tayo nagti kukumare kan kukumpare. Ay alawan kapsat. Hari, ramanan ta dito tapno awan makungkunada. Honey. Amangan ni bagada pa'y KJ, tano di taramanan. Masit lang ngoy. Talaga abasit, ngamin raman laeng nga rod. Wow, nakimasan. Doon. Mayada. Mati raman na. Oh, si kamat, sweetheart. Okay, sweetheart. Naimas ngagpaiso. Sa naimas pa'y tin sa gana da apulutan, sweetheart. Ngaron. Nanampay. Oras siyak man. Talaga na imas. Ay nawan nga rod. Makapaadik man. Nay. Di kay unay wan. Ta narigat ti maulaw. Saan kami ang maulaw, tatang? Moderate drinker kami. O bakit? Natama, Mike. Ay, saan si kalatan tagsyat lakay. Mga anak kiday. Walay daytan kaka. Nabarti ka kung... Muray siyak man. Maulaw ka. Sulisok man to mga min. Hindi nagpabasula na tanda mo tutag mo. Inaramat mo kung matutag mo Nagsalbag ka mo tan. Nagalas mo di ka sa nga pa nagsasaumon. Sintir ka mo talawanay. Di nakpabainan. Salbag ka, babae. Ay imbag ta na si putak. Anyat ko yan. Tayo timandang nga, babae. Langgong! Agawitan! Sikat yung agawin. Agawin sa'yo. Talay. Kasta ulay ti Bartek yaw. Ay, Kasi na. awanan lubong yaw. Ay, unay day Ay tangkaka. na! Di kay lagbain. Nataktakdan anang itultulod ka datayaw. Day lalaki tambayin na nanang. Naguli makano, di mo kahit masipan. Si patinak gaya ma. Nakado ka na. Itay nakpayasip-sipat. Naiko, di nakikas-kas ka. Isinakan, itamad lang. Wine, bayag maun. Ayaw na idaytan ka. Daytan ti epekto tinalabas sa panaginom iti arak. Ano la ko mga minalinan imin inom. Iti kasta nagtungpalan da. Nyangay apa. Mas daawak adamo nakam da. Dayta, tisang kay bagada. Uray ada nakam ti tao no malabsan na ti uminom. Maawan day ta anakam. Agbali na kas laubeng nga awan amuna. Gaskay. No, saan da nakainom ka nag-sweet damot?
No nabartek dan ke apa daytan. Isa ti kasayaatan di dakat di dan tumimtim-tim iti arak. Una, tanapasamak man daytan talo atawanan tinapalabas. Nabartek daman idain. Kalpasan na, nagsublimo lang ti kinaswit da. Ngem ita, ta nakainom kung nabartek da, apa manan. Unay daytan kaka. Nakaluto ako niti pamigat. Nakaringatan dagiti agasawa. Dahil nakayaban ni da. Daytan, tomot inom tamuda jas kay. Bakit? Manamdamadan to kano na mangan. No munata nga ruda na mga lakay, kung may katuyan. Nasakit kano ti ulo da. Wala. Maulidan to nga ruday. Unay ngamin na yaday ta nga arak, jas kay. Makadadaol iti kinalailaw. Nagsakit ti ulo kan bagbagik ay. Bumangonak man langan. Inak iti banyo. Ay, nagsakit ti ulo ka talaga. Nakaturog pa lang ni Alan. Malagip ko't inaramid na idirabi. Inapanaki din. Kasarita ka itay tinalapat. Imbag, tanakariing ka na laing alalaki. Apay mo? Nagsiga kay dirabi Pinabay na naki din, ni ayan tipaskan. Ni, tsak amunay tangay bagbagang. Tiyan mo kat tinungpanak sa anak pinagsasawan. Nagalas nga aramid ti may sang asawa. Naalalas sa ramid mo May kay mga Alan, Raquel. Madamdama ba si Tatang? Tag sarita kami pa iti dati babay. Agpapas ka, tapanawan kan langgong. Agap apa kayo ba? Apay at extension ti apa yaw. Ay, umunagak man. Sige tatang, sumrek kayo. Anak ka, pagsalitaan tayo man ng itibambanag sa lakasta. Saan kayo umutin nga ubeng agdadamaw? Kano basbastusan na mutin da ito alalaki tatang? Sikati bastos, aguray kayo man. Pagsaritaan tayo na ti abanag, nakasango kami kaninanang yaw. Sige, umay kayo adwa iti salas, salbag kayo. Unay daytan kaka. Mano at tawon yawn ngagtintin na. Saan kayo kaday amasayangan? Dayta kinaulimak yaw, ti mangipasimudaag, nga adapan nakaawat yu iti tunggal maysa. Ken kang runaan na, adda ayat yaw iti tunggal maysa. Nagsaya at mapagkinaawatan nyo ti basit labanag. Dati pa nagasawa, kat lintag ti Diyos dayta, arum ba nga dayawan kan raiman. Saan kat ano adalabas si tabanag, kat sina adagos ti amuyaw. Sana nasaya ti kastanak ko. Nakalkalda nga padakilin nyo ti basit abanag, aging gabumtak. Alan, kaya't mo kaday masulbar ti parikaw. Una tatang. Raquel, kaya't mo kaday masulbar ti parikaw. Wen, tatang. Nagsaya at launay. Ita, kaya't may amanggan kaninanang yaw ti panagkinaawatan kan panagkinariyaw asaanan maulit na itaw. Ken saan mo na maulit ti panaginumiyaw iti arak. Taday ta ti mangmangtad iti sana nasayat at unos yaw nga gasawa. Ijakon ti arak tatang. Jakton tumimtim. Oray siyak. Agyamanak ta imparik nayo ti panagraem ken panagtungpalyo kada kami kaninanang yaw. Tano, agilom kayaw kat mabartek kayaw agbalin kayo pa'y asinter. Wen nga road. Jakmut kaya ti nariribo ka biyag tatang nanang. Kasta akmat. Makapagkinaawatan kayo nga raon. Uwan tatang. Sige, agsarita kayaw nga gasawa.
Bakit? Dispensaran ako. Bunga la dahil dyan, ti panakainom ko iti arak. Santo na maulit, jakton tumimtim apolo si ti arak. Kasta akmat. Karik day ta iti bagik, kun karik iti sanguyo amin. Nala, saan kayo nga ruden nga agin-ginura? Saan na nanang? Raquel, bakit? Isublita ti sigod ana saya at alinangan ta. Kat pakawanan nakmat. Kasta, saan ka tapadakkelan tinagbas si tabanag? Sige, ag-celebrar tayo man. Let's drink to that. Saan ang tatang? Ora niya paskan, jak kayatan ti arak. Oray siyak tatang. Nagsaya at launay, tinisting kayo lang. Alakas ta ti agasawa. Masulbar na ti parikot da nga uri awan ti arak. Unay day tangkaka. Day tangamin ka, nagbilag kit din day tanga arak. Ngam ala, nasaya at nagkinawatan kayo nga agasawa alan ken Raquel. Ditan gagayem, tinagibusan, ti pakasaritaan, anapauluan. Nag-sweet da, ngam no mabartek dan, apa? Dito'y programa tayo. Unay detan, kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.